Kedamtang Vosik niphai 25 arni Duarbagori keparlo angkang Dolamara Cultural Hall along Duarbagori APHLC aro atum pen cheroktok amei kangni pon. Bangso amei along sonthom alamsi ardi enponlo. Lasonsi amei along jasemet non kevangji LAMPS kilik, Town Committee kilik lapen MP kilik haihui aputhaksi arsikjit pen chingki chethan pon. Bangso amei along mei chari pon Duarbagori APHLC meipu Mondor Sing Ingti pensi mei chepahemphu ponlo. Bangso amei along Solomon Engleng pen keningje pon ke jasemet Dolamara angkang along kelongji ason an longle, lasonsi Dolamara LAMPS along sang kipi ta chokche, sang pen anparta ajat ta ave, lapen Dolamara town along ke amen irchot thangnat kachingthur theklongle, kechopanglim chot pusi jongpon. Lapen kilik arui sangpimar atum aphan BJP lapen Congress atum kether kehapon ta do pusi chepaklangpon. Lasi kejutsi meiphu pen lamthe nangkepachini pon ke non nangkeleji Vosik niphai 27 arni kaprek rat pangri aparty lapen rong asar amei atum ta kachepa-okdunji do. Lasi haso arni ke rally ta padoji puta ningje pon. Bangso amei along nangkachetongdun atum aphan kurvangthu kachoro pajir ponsi mesen pen pachun pon. Ladak Dolamara Cultural Complex along nelitum APHLC mei kangni pon alam aphuthak ke lahelo. Isi alam abangke dak Town Committee election non dota prangpo. Laso aphuthak setame nelitum APHLC ahin pen setame longpho avar along setame nelitum kachepatedun mate kachecontest dunji aphan nelitum laso kachingvai chingsai pon dolo. Ila number 1 lo. Lapen ke number 2 abangke nelitum along APHLC atum election remdet pusitame Karbi Anglong arat atum je APHLC atum keklem kedam mesen ahokpet pensi khei aphan karjap pu nangchinidunsi nelitum election kerem aparty pu along pusitame kisuman a-political party atum abang ako nelitum along nangkachepa-okdunji do, ahin ahin pen alanglitum nelitum aphan birta nangpilo pen nangchetong ta nangchetonglo, nangchingki ta nangchingkilo. Lasi laso a-rally setame kipi ponji aphan nelitum rally mate nangkachepa-okdun laso kedeng pon amei kepado ponji aphansi nelitum ahin ahin a-PS polling station a-president secretary atum aphan neli hanglo, chingvai chingsai linlo. BJP a-government atumsi keningjelo. BJP government pu nangkokpo, BJP along keklemvek atumsi keningje pinak ke. Laso apotsi nelitum kejong nangji ke lalo. Pini sang setame kopi pulo kethan. Laso kethan setame akos rong aso aphan thanvek nangji. Je konat pensi nangkekom te. Lake rong aso atum aphan kethan paklar kle pute rong aso atum ke manghubompo. Setame non poisa ke-generate pu setame kopi apoisa si ke-generate lo. Lapen ke hala sang along setame hala asang ta thanlo le. Lapen ke hadak asang kepali adim along setame ako hadak abangke ke dak an kevan adam pu ako poisa enthu le. Lasi BJP government atum abangke sang kerong along ta kelengkari do pu ke dekha dekhilo. Lapen aphrang kedamtang ningkan isi aphrang setame MDM asang school asang le Diphu along le 100 bosta pathulut pu do. Hala ta media si kipi ke. Nelitum le keningje kali lata. Lasi kechokche ke la government atum lo. CPML pen lo setame aphrang setame labangso Hemprek hangji pusi. Abangphutin setame vang, chisong lo setame ahok Hemprek vanji aphan abang kalidetlo. Lasi Karbi arat aphan chongthuidetlo. Lasi ilitum kadokave hem vanji pu samoi van thekdetlo, methang methang apok aphan, methang methang ale aphansi chiklemreplo. Setame ilitum ipok aphan ile aphan ke ilitum methang kam setame hajira din hajira chongdat chot setame rengji. Lasi non abang ke ahok Hemprek kevanji atum aphansi party ko. Labangso Hemprek kevanji along le ilitum kadokave setame itum committee hoi lapen Duarbagori kedo akorte lapen angjir atum an setame itum chepa-okdun ra, itum labangso Hemprek kevanji aphan itum kechepahaidunji aphan le kadokave setame itum chingrumdun nang la. News Desk Report, Karbi Anglong Live.